Bronşit, kelime anlamı olarak akciğerlerde bulunan ve bronşiyal olarak adlandırılan küçük hava keseciklerinde enfeksiyon varlığı olarak tanımlanabilir. Hastalığın görülme sıklığı, yaşla birlikte mevsimlere göre de değişiklik göstermektedir. Akut bronşit hastalığı özellikle kış aylarında ve ilkbahar mevsiminin başlangıç zamanlarında yoğun olarak yaşanabilir. Bronşiyal olarak adlandırılan küçük hava keseciklerinin enfeksiyonu sonucu ortaya çıkan iltihaplanma, keseciklerde daralmaya neden olur ve bunun sonucunda akciğer kapasitesi büyük oranda azalır. Sıklıkla 2 yaş altı çocuklarda meydana gelen ve alt solunum yollarının en sık görülen rahatsızlığı olan bu hastalık akut bronşit hastalığı olarak tanımlanır. Sıklıkla viral patojenlerin yol açtığı bu hastalıktan %50 oranında respiratuvar sinsitial virüs sorumludur. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bronşit hastalığı genellikle üst solunum yolu enfeksiyonunu takiben ortaya çıkar ve hastalık varlığında gözlemlenen ilk belirtiler genellikle hapşırma ve burun akıntısı gibi üst solunum yolu enfeksiyonu bulguları olur. Bronşollerde gelişen enfeksiyonun artışıyla birlikte yüksek ateş ve iştahsızlık meydana gelebilir. Hastalığın ilerlemesi ile birlikte hava keseciklerinin dolması ve tıkanıklık oranının artması ile birlikte solunum sıkıntısı gözlenir. Solunum sıkıntısının artışı hastanın ani gelişen geçici öksürük krizleri yaşamasına neden olur. Hastalığın en belirgin klinik bulgularından bir diğeri hırıltı şeklinde duyulan solunum sesleridir. Sık tekrarlayan şiddetli akciğer enfeksiyonları görülebilmektedir. Düşük oksijen seviyelerinden dolayı gelişen siyanoz, cildin özellikle ağız, göz ve tırnak çevresinde mavimsi bir renk hali oluşabilmektedir. Sürekli yorgunluk durumu söz konusudur. Egzersiz yaparken veya hareket ederken gelişen nefes darlığı gibi belirtiler bulunabilir. Bununla beraber, kronik bronşit en az 2 yıl boyunca, yılda 3'er ay balgamlı öksürük şikayeti olarak da tanımlanabilmektedir. Akut bronşit ve astım bronşit hastalıklarının klinik tablosu oldukça benzerdir ve bu durum karışıklığa yol açabilir. Özellikle ilk bronşit atağı sırasında bu ayrımı yapmak fazlasıyla zordur. Ancak devam eden ataklarda meydana gelen klinik bulgular ile birlikte tanılama işlemi kolaylaşır. Bu doğrultuda bronşit atağı öncesinde viral enfeksiyon bulgusunun olmaması, hışıltı epizotlarının sık tekrarlaması, ailede atopi veya astım öyküsünün varlığı hastalığın bronşit astım olduğunu destekleyecek kuvvetli belirtilerdir. Bronşit tanısı konulduktan sonra hastalığın şiddetini belirlemek adına klinik derecelendirme yapılır. Bu işlemi yaparken hastanın bir dakika içindeki solunum sayısı, hışırtılı solunum sesi, retraksiyon, çekilme, varlığı ve mevcut genel durumdaki bozukluklar, huzursuzluk, iştahsızlık, bilinç bozukluğu ve benzeri, göz önünde bulundurulur. Bronşit şiddeti değerlendirme tablosuna göre 1 ila 3 puan arasında ölçülen hastalıklar hafif, 4 ila 8 puan arası orta şiddetli, 9 puan ve üstü ise ağır bronşit hastalığı olarak tanımlanır. Ağır tablolar genellikle kronik bronşit olarak adlandırılan KOA yani kronik obstrüktif akciğer hastalığı durumlarında görülmektedir. Akut bronşit, bronş olarak adlandırılan hava yolu borucuklarının özellikle sonbahar ve kış mevsiminde ortaya çıkan iltihabıdır. Hastalık çoğu zaman soğuk algınlığını takiben meydana gelirse de, seyrek olarak grip ve kızamık gibi hastalıklardan sonra da görülebilir. Akut bronşite sebep olan etkenler rinovirüs, COVID-19, adenovirüs, influenza, parainfluenza virüsleri gibi solunum yolları virüsleridir. Daha seyrek olarak mikoplazma ve klamidya türü bakteriler de etken olabilir. Daha çok çocuklarda görülen boğmaca da bir akut bronşittir ve bunlarda etken Bordetella bakterileridir. Virüs ve bakteriler dışında, bazı kimyasal maddeler ve zehirli gazların solunması da akut bir bronş iltihaplanması yaratabilir. Akut bronşitin ortaya çıkmasında çevre ve iklim şartlarının büyük önemi vardır. Hava sıcaklığındaki ani değişiklikler, hava kirliliği, soğuk ve kuru hava akut bronşite zemin hazırlayan faktörlerdir. Alt solunum yollarının en sık görülen rahatsızlıklarından biri olan akut bronşit, genellikle 2 yaş altı çocuklarda meydana gelir. Akut bronşite, soğuk algınlığı ve grip gibi hastalıklara sebep olan viral patojenler yol açar. Kronik bronşite göre daha sık görülen akut bronşite neden olan etken tedavi edildiğinde, yaklaşık 10 gün içerisinde iyileşme sağlanır. Kronik bronşit, uzun süredir sigara içen kişilerde KOAH yani kronik obstrüktif akciğer hastalığı gelişiminden önce görülen bir rahatsızlıktır.
Akut bronşitten farklı olarak, özellikle kış aylarında en az 3 ay boyunca sürekli olarak devam eden öksürük ve balgam varlığında kronik bronşit söz konusu olur. Enfeksiyona bağlı olmayan ve yaşam boyu süren kronik bronşit bulaşıcı değildir. Kronik bronşitin hayati önlem taşıdığı için tedavi edilmesi gerekir, ancak akut bronşitte olduğu gibi tedavisi kısa sürmeyebilir. Bakteriyel olduğu saptanan bronşitlerde antibiyotik kullanımı uygun bulunabilmektedir. Ayrıca akut bronşitlerin bir kısmının virüsler sebebiyle kaynaklanması durumunda herhangi bir antibiyotiğe ihtiyaç duymadan iyileşebilmektedir. Ancak yine de semptomların kontrol altına alınıp hastalığın ilerlememesi için bir takım tedaviler kullanılabilmektedir. Bu tedaviler genel olarak bronşlar rahatlatıcı ve mukusun koyulaşmasını engelleyici, mukusun tıkaçlar oluşturmasını engellemek için ilaçlar içermektedir. Bunların yanı sıra akut bronşitte bol su tüketimi ile alerjilere sebep olan veya bronşları tahriş edebilecek maddelerden uzak durmak tedavinin bir parçası olabilir. Bazı durumlarda, bronşit belirtileri çok daha uzun sürebilmektedir. Semptomlar 3 aydan sürerse, kronik bronşit olarak tanımlanabilir. Kronik bronşit hastalarında olan akut ataklarda ve ilave hastalığı, risk faktörleri bulunan ileri yaşlı hastalarda da antibiyotik tedavisi kullanılabilmektedir. Akut bronşit tedavisinde amaç, hastaya destekleyici bakım uygulamak ve semptomları azaltarak rahatsızlığı en alt düzeye indirmektir. Hastada oksijen yüzdesinin normale dönmesi ve solunum sıkıntısının giderilmesi için, tedaviye bronşlarda genişlemeye yol açan ajanlarla başlanmaktadır. Bronşlarda genişlemeye yol açan ajanlarla tedavi uygulamasına yanıt vermeyen, yineleyen solunum atakları olan ve ağır bronşit tablosu gözlenen hastalarda, kortikosteroidlerin antienfeksiyon etkisinden yararlanılabilmektedir. Hastaya uygulanan ilaç tedavisinin etkinliği düzenli aralıklarla değerlendirilmeli, dolayısıyla tüm tedavi uzman doktor tarafından planlanmalıdır. Medikal tedavilere ek olarak yapılacak evde bakım uygulamaları bronşit hastalığının belirtilerini kontrol altına alarak rahatlatıcı etki gösterebilir. Balgam problemi yaşayanlar için tuzlu su ile yapılan gargara son derece etkili uygulamalardan biridir. Bir bardak su ve 2 yemek kaşığı tuz ile hazırlanan karışımın düzenli aralıklarla uygulanması hem boğaz enfeksiyonunu yatıştırıcı etki gösterir hem de bu bölgedeki balgamın atılmasını sağlayarak hava yolunu rahatlatır. Kuru ve nemsiz ortam havası kişinin solunum sıkıntısını artırıcı etki gösterir. Doğal nemlendiriciler ile ortam atmosferi ideal oranda nemlendirilebilir. Akut bronşit hastalığı bronşollerin ödem, mukus ve çeşitli hücresel kalıntılarla daralması sonucunda meydana gelir. Dolayısıyla ödemi kontrol altına almak ve mukus salınımını azaltmak için hastaların günde en az 2 litre su tüketmesi gerekir.